Azul fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad ilin d myal yiwen, d myal yiwet kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ad d-neldi adlis n laṣel n ddunit, ixef wis 6, taṣeddart tis 11, ad nɣer. Ɣer Yillu, ddunit tefsed, ddunit teččur d lbaṭel. Illu iwala belli ddunit tefsed, axaṭer tikli n yemdanen merra tefsed di ddunit. Illu yenna i Nuḥ: Ɣur-i taggara n mkul lxelq tewweḍ-d, axaṭer ɣef ddemma n yemdanen, ddunit teččur d lbaṭel, aql-i ad t-snegreɣ s nutni s ddunit. Xdem i yiman-ik lbabur s wesɣar n iṣirwel. Ferq-it d tixxamin, imiren selɣ-it s uselɣaɣ berra daxel. Atan wamek ara t-txedmeḍ. Lbabur-agi ad yesɛu 300 n iɣallen di teɣzi, 50 n iɣallen di tehri, akked 30 n iɣallen di leɛli. Iɣil weqbel ssqef, ad s-txedmeḍ i lbabur-agi ṭṭaq, ad s-txedmeḍ tawwurt ɣef yidis-is, ad s-txedmeḍ leɛli amezwaru, ad s-ternuḍ wis sin akked wis tlata. Nekk aql-i ad d-sseɣliɣ aḥemmal n waman ɣef ddunit, iwakken ad snegreɣ kra yellan d lxelq yeddren di ddunit. Ayen akk yellan di ddunit ad yemmet. Ma d kečč, ad sbeddeɣ yid-k leɛqed-iw, ad tkecmeḍ ɣer lbabur, s kečč, s warraw-ik, s tmeṭṭut-ik, s teslatin-ik. Ad teskecmeḍ daɣen ɣer lbabur-agi tayuga seg wayen akk yeddren, si mkul lḥiwan, iwakken ad ttwaselken yid-k. Yiwen ad yili d ddkeṛ, wayeḍ d nnta. Taṣeddart tis 22, Nuḥ yexdem ayen akk i s-d-yumeṛ Yillu akken i yexdem. Amen i wawal n Sidi Ṛebbi. Imi ddunit tefsed, teččur d lbaṭel, ihi Illu yeqsed ad yewwet, ad yessenger. Lameɛna, Sidi Ṛebbi ur igellu ara s uḥeqqi. Di zzman-nni, Nuḥ yella d argaz aḥeqqi, d uṣwib di zzman-nni ideg iɛac. Nuḥ yella iteddu akked Yillu. Ɣef wayagi i t-id-yeqsed Sidi Ṛebbi, iwelleh-it-id d akken ad t-isellek. Yebɣa Yillu ad isellek Nuḥ akked twacult-is. Ɣef wayagi yefka-d Sidi Ṛebbi ttawil n lbabur. Walit d akken lbabur-agi i yexdem Nuḥ, mačči seg uxemmim-is netta, lameɛna d axemmim n Yillu, d awal n Yillu. Ulac ayen yexdem Nuḥ seg uxemmim-is. Ayen yexdem akka Nuḥ d awal n Sidi Ṛebbi. Illu iwelleh-d Nuḥ, yefka-yas-d awal-is. Nuḥ yella d ifassen n Yillu di lqaɛa akken ad yexdem lbabur-agi. Ad d-smektaɣ d akken lbabur-agi yesɛa lmeqsud, ad yejmeɛ Nuḥ d amezwaru, ad yernu tawacult-is, ad yernu iɣersiwen, myal ṣṣenf si lḥiwan. D wagi i d leqdic n lbabur-agi. Ad nwalit ihi d akken lbabur-agi ur yexdim ara Nuḥ ɛla ḥsab axemmim-is, ixdem-it ɛla ḥsab axemmim n Yillu. Asmi yekfa Nuḥ axeddim n lbabur-agi, ad nwali d akken lbabur-agi s imeslayen nniḍnin, d awal n Sidi Ṛebbi iban-d di lqaɛa akken ad yejmeɛ Nuḥ ɣer daxel, ad yernu ad yejmeɛ tawacult-is, ad yernu ad yejmeɛ iɣersiwen, lḥiwan merra. I Ameɣlal yenna-yas-d i Nuḥ, Nekk aql-i ad d-sseɣliɣ aḥemmal n waman ɣef ddunit, iwakken ad snegreɣ kra yellan d lxelq yeddren di ddunit, ayen akk yellan di ddunit ad immet, ma d kečč, ad sbeddeɣ yid-k leɛqed-iw, ad tkecmeḍ ɣer lbabur, s kečč akked warraw-ik, s tmeṭṭut-ik, s teslatin-ik, ad teskecmeḍ daɣen ɣer lbabur-agi tayuga seg wayen akk yeddren. Ad neḥbes da. Ad nwali taytmaten dakken leqdic n lbabur-agi, dakken ad isellek tawacult n Nuḥ akk d iɣersiwen. Yasuɛ Lmasiḥ asmi yella netta d Iyahudiyen, yenna-yasen, tettfetticem di Tira Iqedsen, tenwam deg-sent ara tafem tudert n dayem. D acu d-yeqsed Yasuɛ Lmasiḥ s Tira Iqedsen? Ad d-neldi Linǧil akken i t-id-yura Luqa, ixef wis 24, taṣeddart tis 44. Tira tenna-d, D annect-agi i wen-d-nniɣ mi lliɣ yid-wen, ilaq ad d-yeḍru wayen akk yuran fell-i di ccariɛa n Musa, di lanbeyya akked ihellilen. Imiren yeldi-yasen allen-nsen iwakken ad fehmen tira iqedsen. Ihi, Yasuɛ Lmasiḥ mi d-imeslay ɣef tira iqedsen, iqsed-d asaḍuf, ccariɛa n Musa, d ayen ara nwali di xemsa n yedlisen imenza di tira iqedsen, ihellilen akked lanbeyya. Lanbeyya imeqqranen, lanbeyya imecṭaḥ, d tigi i d tira iqedsen i yellan di lawan-nni, ṛṛusul n Lmasiḥ, imceggɛen n Lmasiḥ, si tira iqedsen i d-ugmen tamusni, i d-ugmen tamusni akken ad slemden agdud n Sidi Ṛebbi i yellan d tamezdayt n Lmasiḥ. Ihi, ad nwali dakken tira iqedsen ad d-ttcehhident ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella nwala-d Nuḥ dihin akkin, netta yellan d ababat n tarwa-s, akken ad isellek tawacult-is, akken ad isellek iɣersiwen. Ilaq netta Nuḥ ababat ad yexdem axxam, ad yexdem lbabur. Akken ad yekcem netta d amenzu, ad yernu ad d-yessekcem ɣer daxel tawacult-is, ad yernu ad d-yessekcem iɣersiwen. Bɣiɣ ad ruḥeɣ s leɛqel kan, akken ulac wara izeglen tamusni-agi s ṛṛeḥma n Yillu. Imi Tira Iqedsen ad d-ttcehhident ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, ihi ad nwali dakken Nuḥ n ṣṣeḥ d Sidi Ṛebbi. Netta i d ababat i yeṭṭfen leqsed ad isenger ddunit ɣef ddemma n lbaṭel, ɣef ddemma n ddnub, ɣef ddemma n cceṛ yellan di ddunit. Lameɛna akken d-nniɣ, ur igellu ara Sidi Ṛebbi s uḥeqqi, lameɛna ad isellek aḥeqqi, ad yernu ad isellek wigad i d-iḍefren aḥeqqi. Di Tira Iqedsen tenna-d, ulac aḥeqqi, ulac wila d yiwen. Ala yiwen kan i yellan, d Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d awal n Yillu. Ɣef wayagi, Nuḥ mi d-yexdem lbabur, nenna-d lbabur-nni ur yelli wara seg uxemmim-is, lameɛna yella d awal n Yillu iban-d di lqaɛa. D awal n Yillu iban-d di lqaɛa akken ad isellek imdanen. Ɣef wayagi, ma yella Nuḥ nwala-t d akken ad d-ittmeslay ɣef ubabat, ɣef Sidi Ṛebbi, ihi Sidi Ṛebbi yeṭṭef leqsed ad issenger lqaɛa, yebɣa ad isellek aḥeqqi akked kra n win ara iḍefren aḥeqqi. Iceggeɛ-d awal-is ɣef ṣṣifa n wemdan. Di zzman n Nuḥ, iceggeɛ-d Sidi Ṛebbi awal-is ɣef ṣṣifa n lbabur. Lameɛna mi d-yusa Lmasiḥ, d netta i d awal n Yillu akken ad isellek imdanen. D awal n Yillu i d-yusan ɣef ṣṣifa n wemdan. Amenzu i yellan daxel n tfekka-igi d Nuḥ s timad-is Sidi Ṛebbi, Illu s timad-is, netta ababat, d netta i d amenzu i ikecmen tafekka-agi. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ yeqqar-d, Baba atan deg-i, Baba atan deg-i. Amenzu i ikecmen tafekka d Sidi Ṛebbi yellan d Ṛṛuḥ, akken i d-tenna tira n Yuḥenna 4:24, tenna-d tira nniḍnin d Ṛṛuḥ Iqedsen, akken i t-id-yenna di tebrat tamenzut n Buṭrus, ixef amenzu, taṣeddart tis 16. Ay imeɛzuzen n Lmasiḥ, tira iqedsen tenna-d, Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d ɣer wigad-is, yeɛni yusa-d ɣer wegdud n wat Isṛayil. Lameɛna, drus si twacult-igi-ines i t-iqeblen, kra n watmaten i t-iqeblen. Tazwara yakk-it ladɣa 120 n inelmaden i yellan di tɣurfet ufella, ad ten-walin jmaɛen, tebɛen lewṣayat n Yasuɛ Lmasiḥ. D wigi i ikecmen d imenza, tawacult n Nuḥ, tawacult n Sidi Ṛebbi, tawacult n Nuḥ, d nutni, aḥric-igi yumnen si Isṛayil. Imi ulac anwa nniḍen ara d-iḍefren si Isṛayil, yezzi Sidi Ṛebbi ɣer s iɣersiwen nniḍen. Iɣersiwen d at leǧnas. At leǧnas ttwaḥsaben d iɣersiwen. Ayɣer? Laxaṭer amdan akked lḥiwan ixleq-iten Yillu deg wass wis setta. Mačči akkit, llan daɣen iɣersiwen, ayen isɛan afriwen, ayen illan deg waman, ffɣen-d seg waman, akken yura di laṣel n ddunit, ixef amenzu. Après kan ad d-nuɣal ɣur-s. Ad nwali ihi Nuḥ yusa-d ɣer wigad-is. Drus i t-iqeblen, dɣa yezzi ɣer s iɣersiwen. Ilaq ad d-yejmeɛ iɣersiwen. Ayɣer? D acu ara yexdem Nuḥ i yiɣersiwen? Sidi Ṛebbi yebɣa ad isellek imdanen, imdanen merra. Yebɣa ad d-asen ɣer tḥeqqit-is. Yebɣa ad ttuselken. Dihin, imeslay-d Sidi Ṛebbi s iɣersiwen, akken ad d-nefhem nekkni ass-agi d akken iɣersiwen d at leǧnas. Ass-agi Yasuɛ Lmasiḥ iceggeɛ-d lexbar-agi n lxir i yinelmaden-is, ad t-id-awin d lamana, akken at leǧnas ad amnen s leqdic-agi n Yillu. Awal-is i d-yusan di tfekka, akken ad d-yejmeɛ kra n win yebɣan ad yemneɛ seg wurrif i d-iteddun. A gma, a weltma, yella wurrif ameqqran i d-iteddun ɣer lqaɛa. Illu ur yeskiddib ara. Ayen yuran di Tira Iqedsen, yura d lmeɛgna i nekni i d-yiwḍen ɣer taggara n zzman. Akken ulac wara k-yinin nekkini ur sliɣ ara, nekkini ur ɛlimeɣ ara. Awal n Yillu yusa-d ɣer ddunit. Nuḥ yekcem daxel n lbabur akken ad d-imeslay ɣef Yillu, ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef Ubabat ara d-yasen daxel n tfekka. Tafekka-agi d awal-is yusa-d daxel n tfekka. Ayagi akk d aselmed. Sidi Ṛebbi di lqaɛa yemmeslay-d s yemdanen, s leḥwayeǧ, akken ad d-yemmeslay ɣef yiman-is, imi netta d ṛṛuḥ ur nezmir ara ad t-nebḍu. Ṛṛuḥ ur t-nbeṭṭu ara, ur nezmir ara ad nebḍu ṛṛuḥ. Bɣiɣ s kra n yimeslayen-agi, d akken Sidi Ṛebbi ad d-yeldi allen i tin i d-ismeḥsisen, akken ad nefhem d akken Nuḥ ikecmen ɣer lbabur. Lbabur-agi d awal n Sidi Ṛebbi iban-d di lqaɛa. Nuḥ yekcem d amenzu, yessawel-d i twacult-is, yerna yessawel-d i iɣersiwen. Ayagi merra ad d-ittcehhid ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, netta i d ababat n ṣṣeḥ, d netta i d Nuḥ n ṣṣeḥ. Mi d-yekcem ɣer ddunit, yeddem-d tafekka. Ayɣer i d-yenna d awal n Yillu yusa-d di tfekka? Akken ad d-nefhem belli amdan-igi ara d-yasen ɣer lqaɛa ur yelli wara n lqaɛa, lameɛna n igenni. Bɣiɣ d akken Sidi Ṛebbi ad k-ibarek, ad kem-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-smektiɣ d akken nesɛa anejmuɛ n myal ass di ttawil umi qqaren Free Conference Call, l'identifiant Tamezgida TV yenṭeḍ, minuscule, ssaɛa n 8:30 n tmeddit, ɛlaḥsab ssaɛa n Fransa. Lehna n Lmasiḥ ad k-trafeq, ad kem-trafeq. Amin.